Yuk. Tinggal kasih cangka aja. Wow. Apa itu? Ada plastik itu dia? Mana? Ada. Gantung ke HP di pinggir. Ini kan gantung aja. Itu nanya. Bagaimana warna apa? Kamu tahu? Jadi itulah siapa ide ini. Awal. Benda kamu. Wah, tak dompet tu langsung. Boleh pencium son. Banyak udah, lu pun nggak pembohong ya, boleh praktis. Mulut. Sombong amat. Gimana? Proses pemasangan pulut, guys. Ya. Hah? Itu buat di mana? Tanya lah. Gua boleh bisa jumpa. Buat ya lah. Woi. Ay, masuk yun. Ay, masuk YouTube. Yang dasar. terjadi crash, Bung. Terjadi crash umpan dari pohon. Ini dia. Udah tak?